Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2025 November ni 15 ni Zarhte zing ahcun New Delhi ah Salai Lal Ṭanpui a room sungah a thi hma in an sar. Kali thlanglam kau ih kah awknak ah CDF Bual ih mipi ralkap Salai Van Hu in a nunnak a hlan. Tualsung kah awknak boruak ruangah Kali Tidim mawṭaw to man ting 2 ah a kai. Ralhrang pawl in Karen nupi nunau an pawngsual bor hnuah rapthlak zetin an that. Salin khuapi ah khualtlawng mino paruk ralhrang pawl in ralkap dingah an kai. Kachin ramri tluan ih gate pawl China in a ong sal. Biakawknak zianghman kan nei lo, tiah Colonel Nawbu in a rel. SSPC zualko bawt. Cun ramsung thuthang khaikhawm le ramleng thuthang ah Cambodia thawi kan karlak ih remawknak thukam a siat bal, tiah Thailand Prime Minister in a rel. A netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. New Delhi ah Chin tlangval a room sung ih thi hma in an sar. India ram New Delhi khualipi ih C1 veng ah Chin tlangval pakhat cu a thi hma in ni thum hnuah an sar, tiah thei a si. Salai Lal Ṭanpui a si ih mi kut tuar le midang ih tuahmawhmi cu a si hmel lo. A san cu a room hi a sunglam ihsin a kal aw ih ni thum hnu lawngah a thih thu thei in tuvekin an pankhawmmi a si. Delhi C1 ih Laina pawl le Chinmi um pawl in an pankhawm hleiah ṭuanvo neitu pawl khal an ko ih tihin an sangka subal ih a ruang la dingin an timlam aw rero a si. Innsung ih kalhkhum aw ih rak thi Chin tlangval hi a hmin Salai Lal Ṭanpui ti vial Chin Info cun kan thei ih Myanmar ram ih khui khuami a si ti le Delhi khuapi ah ziangtik ihsin ziang ruangah ziang hnaṭuan in a um ti cu Chin Info in theih kan nei hrih lo. Kali thlanglam kau kah awknak ah CDF Bual Chin ralkap Salai Van Hu in nunnak a hlan. October thla nelam ihsi khan Kali thlanglam kau ah kah awknak boruak a sosang deuh ringring ih cutawk Kali thlanglam ralhmai hmun pakhat ah Salai Van Hu cun a nunnak a hlan thu Chinland Collections timi CC Media in a run tar. Chinland Council sungtel CDF Bual ralkap Salai Van Hu hi kum 18 mi a si ih hmailam caan saupi neimi mino pakhat a si nain rampi thuneihnak ralthuam thawi a latu ralhrang pawl thawi do awknak ah hniarkiak ih mual a vung liam mai hi cu pam a hmai zet. A tantami a nu le a pa a sungkhat unau zate Pathian in hnem hram seh, tiah Chin Info cun thlaza kan camsak a si. Tualsung kah awknak boruak ruangah Kali Tidim mawṭaw to man ting 2 ah a kai. Kali Taingen Tidim zinpi tluan ih kah awknak ruangah zarh hnih zuak zo a rak cat lakmi Kali le Tidim karlak pumpelh zin pawl cu tihni sun November ni 13 ni ihsin mawṭaw hrekkhat in a duat dat in an zawh sal thei, tiah thei a si. Asinain mawṭaw to man cu minung pakhat ah ting 2 rori a si ve thung. Tui Kali le Tidim karlak mawṭaw to man hi minung pakhat ah ting 2 rori a si. A hlanah khan ting 1 le hrek tiang cu a rak kai dah. Tuiṭum hi cu a kai san bik ṭum tiah a rel theih ding. Mawṭaw zate cun an tlan hluahhlo ngam cuang lo. Bike carry to man tla cu a khung sinsin, ting 3 le hrek rori a si. Cu hman cu tawsup rero phai hramlak pumpelh zin ih feh a ṭul. Zin a siat dan le a mak in a mak, tiah tubaite ih Tidim le Kali karlak khualtlawng veivaktu mi pakhat cun a rel. Chin ram saklam Tidim peng sungah hin October ni 29 ni ihsin ralhrang ralkap pawl in rallam an sial thok ruangah Kali, Taingen, Tidim karlak zinpi tluan hmuahhmuah cu do awknak ralhmai ah an cang thluh ih nitin deuhthaw in kah awknak hi a thleng ringring. Kali Tidim karlak mawṭaw zinpi siseh, pumpelh zinte pawl siseh, zawh ngam an si lo ih zarh hnih hrawng cu thilri phur le khualtlawng veivak an cat lak. Mani tihni hrawng ihsi khan ralṭha deuhdeuh pahnih khat an feh duat dat fang, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mawṭaw hrekkhat cu an kah awknak hmun ah an hran tang. An thlennak cin ih a naivai bik khua ih mawṭaw tanta tawk, pumpelh zin ihsi hel tawk, hrekkhat tla cu raltlan pawl lak ih tu tiang hran tang khal an um. Tu khal hi milai phur mawṭaw pahnih khatte an suak pheuhpho fang a si. Thilri phur truck mawṭaw pawl tla cu feh ci a si hrih lo, tiah Tidim peng sung ih laihlum pakhat in a rel. Ni ziangmaw zat sung zawhtu nei lo ih ṭhing reprep Tidim khuapi sung ih zinpi pawl khal mizan sun November ni 14 simlam kau ihsi khan a zawhtu an um phahphah thlang ih a khat tawkin mawṭaw hmuh ding an um, tiah Tidim khuasung ih laihlum pakhat in a rel. Kali ihsin Khaikam le Mualpi paltlang ih Taingen pantu ralhrang kawlam pawl le Tidim ihsi rung suk ralhrang kawlam pawl cu November ni 12 ni ah khan Taingen ah an tong aw ih, hi kiangkap ih bu an khuar lai ruangah kah awknak boruak hi a reh tiah a rel theih lo. Chin dothlengtu pawlkom pawl khal in zintluan ah bom kam in ralhrang pawl an rak puah phahphah lai ruangah Kale Taingen Tidim zinpi hi zawh a ci hrih lo tiah ralram thuthang hram pakhat cun a rel ve thung. A liamcia ni hnih thum hrawng ihsi khan Ṭio khalah a cat lak rei zetmi Tahan kuhva hnah an rung thleng thlang ih, asinain thilri le ei in man pawl cu a khir in an khir. Ralhrang rual in Karen nupi nunaute an pawngsual bor hnuah rapthlak zetin an that. Karen ram Tanṭaungci peng Sani Kung khua ih Karen nupinu Naw Ṭhi Ṭha Phaw cu ralhrang ralkap rual in an pawngsual bor hnuah nunrawng zetin a thih hlan lo nam in an dawt that, tiah KNLA Brigade 2 Battalion 5 Thawthi kho ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Kan dung November ni 4 zan nazi 6 le khuai hrawngah khan Tanṭaungci peng Bayin Naung ralkap training tlawng ih ralkap pawl le Battalion 124nak ih ralhrang ralkap pawl kom aw in Ṭaungu khuapi ihsin Tanṭaungci lamah rallam an vun sial. Cuih zan ahcun Sani Kung khua an vun ban ih ralveng senter ih ret in cuih khua ahcun an riak. Hiti an riah zan ah hin ralhrang ralkap pawl hin Sani Kung khuasung ih inn pawl cu inn khat hnu inn khat lut in an bauh vivo. Khuasung ihsi rak tlansuak man lo nauno kum 1 le thla 2 mi pom lai, Naw Nge Nge ti an kawh ṭheumi nu Naw Ṭhi Ṭha Phaw cu ralhrang ralkap pathum in an pawngsual bor hnuah nam in an dawt that. A awm tluan le a hngawng ah nam in voi ruk an dawt ih rapthlak zetin a thih hlan lo an dawt ti a theih theih. Ralhrang pawl ih rapthlak zet ih an thahmi Karen nupi nuno Naw Ṭhi Ṭha Phaw hi kum 18 mi a si. Nu Naw Ṭhi Ṭha Phaw an pawngsual hnu ih an thah lawng hman duh tawk loin khuasung ih inn an bauh vivo ih mipi neihsiah hlawnthil sumpai pawl an ru. Inn zuat ṭilva pawl an thah ih an ei men lawng duh tawk loin biakinn sung ih Pathian ram paisa tiang la in zu le sa an rak cen nasa, tiah an sul hnu va hmutu mipi ralkap pakhat cun a rel. Ralhrang uico rual cu Ṭaungu ihsi Tanṭaungci lam ih rallam an run sialnak ah Sani Kung khua ah zan an riak ih kum 18 mi nupinu Naw Ṭhi Ṭha Phaw an pawngsual bor hnuah rapthlak zetin a thih hlan lo nam in an sun that. Khuasung cu duh tawkin an rak cok phul ta ih mipi neihsiah an ru nasa mawle. Milai nung le cang khal a si lo, khuasia hnak hman ih sual sawn an si. A rel ih ngaihnak khal ka thei lo, ṭongfang khal in a daih lo, tiah KNLA Brigade 2 Battalion 5 Thawti khaw ih ṭuanvo neitu cun a rel. Salin khuapi ah khualtlawng mino paruk ralkap dingah an kai. Magui ramṭhen Salin khuapi ih Shuipuain Phiung motor gate ihsin Mandalay lam ih feh ding mino paruk cu ralhrang ralkap pawl in kai in ralkap dingah hranhram in an hruai, tiah Pidu Nginau Salin ih News and Information ṭuanvo neitu Ku Pitu cun a rel. Hi thil thleng hi November ni 11 ni ah khan a si ih, ralhrang pawl in Shuipuain Phiu gate ih an kaihmi mi paruk hi kum 25 ihsin kum 35 karlak mino hlir an si. Salin peng khuate ihsin Mandalay ah hlawh aw ding ih feh tum an si. Ralhrang pawl ih an kaihmi mino paruk hi ralkap battalion 254nak ah training kai dingin an hruai, tiah Ku Pitu cun a rel. October ni 29 ni khalah khan Salin ihsi Sinphiu cun fehnak zinpi par ih ralhrang ralkap gate ah suakthuan mino tete pali an kai ih ralkap dingah an kuat. Cuih an kaihmi pali lak ih pathum cu Salin peng Ṭawsein khuami an si ih pakhat cu Sinphiu cun pengmi a si. An pali hin kum 16 hri hruai phun kawkai lai hlir an si. Kachin ramri tluan ih gate pawl China in an ong sal. China thawn biakawknak zianghman kan nei lo, tiah Colonel Naw Bu in a rel. Kachin ram KIO KIA an controlnak ramri tluan ih China lamkau gate pawl cu China cozah in a run ong sal ih, hi thu ah China thawn zianghman biakawknak le relkhawmmi kan nei lo, tiah KIO ih an spokesperson Colonel Naw Bu in a rel. October ni 25 ni si khan anmah China lamkap cu anmai palung in an thu tein an khar ih, tu khal anmai thu tein an ong sal ih, hi thu ah zianghman biakawknak kan nei lo. Anmah tein an phit thul, an ong thul si ko, tiah KIA Colonel Naw Bu cun a rel. Tuiṭum China in a on salmi gate pawl hi Mangwenci, Luaijia, Mainjayan, Laiza, Kampaihti, Panwa le Phimo gate ti pawl an si. Hi ramri tluan ih sumdawnnak gate pawl hi China in a ong thok sal nain amah China lala in dan le dun rikhiah a neih hnuaihni ruangah ei in le thilri hrekkhat lawng a thiar theih, tiah tualsungmi pawl in an rel. 2024 kum cem zawng hrawng ihsin Kachin ram sungih China ramri tluan hmunram pawl cu KIA in an rak la thluh ih, cuihsin anmai Tuluk lamkau cu Tuluk acozah in gate pawl a khar thluh ih, tu lawngah hin a ong sal fang a si. November ni 14 ni hrang SSPC zualko boat, Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng sungah ralhrang nungdam in 43 kaih an si. Sagaing ramṭhen Taze pengah pahnih an thi. Mon ramkulh Yi pengah pakhat, cutin an zaten mi 46 an si. Ramsung thuthang khaikhawm ka run than peh hrih ding. Mawṭawng khuapi laknak ih ṭankhawhtu le nunnak hlantu paralṭha pawl KNU in upatnak an pe. Myanmar ram hnuai lam ih Myanmar Thailand sumdawnnak hmunpi Mawṭawng khuapi laknak ah mah le caka zawn cio ih zuam zet ih ṭan a khawhtu hruaitu pawl, mipi ralkap paralṭha nuralṭha pawl, Alliance pawl le hi khuapi laknak ih nun hlantu nuralṭha paralṭha pawl, Karen National Union, KNU in upat sunloihnak kan lo hlan a si, tiah mizan sim zawng ah khan zungpom in thu an run suah. Kawl ralkap pawl in ramvung nawr tahrat ih kum 35 sung rori an luahmi Tanintharyi ramṭhen ih Mawṭawng khuapi cu ralhrang pawl kut sung ihsin kan la fel thei a si, tiah KNU cun thu an suah. Mawṭawng khuapi laknak ah hin Karen National Liberation Army, KNLA Brigade 4 ih hohanak in KNDO, Thise Me Yua Operation Kawlam, PDF pawl, Bama People Liberation Army, BPLA, FF Drone Force le dothlengtu mipi ralkap an alliance pawl an ṭangkhawm ih operation an thok ni November ni 11 ihsi ni li a reinak mizan sun November ni 14 ni ah khan an la fel thei. Mawṭawng khuapi laknak ah hin ralhrang pawl kut sung ihsi ralthuam ṭhahnem tham zet an laksak ih tlunah ralhrang ralkap 43 cu nungdam in an kai ih, hi an ralkaihmi pawl hi ralkaihmi dan le milai covo thawi milaw in ṭha tein kan zoh ding a si, tiah KNU cun an tarlang tel. MNDAA le ralhrang pawl an phirsit aw veve. Lasu suahsan ding ih ralhrang ralkap pawl ih an nornak MNDAA ih an rak duh lo ih an el ihsin an karlak boruak a ṭang ṭeṭe. China ram lam ihsi ra lut ding mawṭawpi pawl khal rak khir thluh in Lashio le Tibaw karlak ih Dohthawati tipi kannak lilawn cu mah lam veve an phit ih MNDAA le ralhrang pawl an phirsit aw nasa, tiah tualsungmi pawl in an rel. Ralkap Council cun Tibaw khuapi hi August ni 15 ni ihsin kan kut sungah kan ret thei zo, tiin zungpom rori in an rak phuang nain khuapi sung ih lilawn pawl hman a zaten an control thei lo, tiah tualsungmi pawl cun an rel. Dohthawati tiva kannak lilawnpi ih Tibaw lamkau ah ralhrang ralkap pawl an um ih a khatlam Lashio lamkau ah MNDAA pawl an um ve thung. Ralkap Council hrang uico bo bang ih media ih rak tlangausaktu lobby pawl cun MNDAA pawl hin mi hmuh lo ih a thup thli te ih dungsip an duh ruangah tu vekin lilawn an khar menmen a si, tiah an ngan nain a hmun ih thil thlen dan hmutu tualsungmi pawl ve thung cun cuvek a si lamlam lo. Ralhrang ralkap pawl in mawṭawpi feh siang lo ih an khar ruangah khatlam kau ihsin MNDAA in an rak khar ih an phirsit hrim a si, tiah an rel. Yidasi ah tualsungmi pakhat in bom a pal ngah ih a ke pahnih a caan. Bagu ramṭhen Yidasi ah palpuah bom pal ngah in pacang pakhat cun hriamhma na zet a ngah ih a ke a pahnih in tan a ṭul phah. November ni 13 tihni zingzing lam nazi 9 hrawngah khan Yidasi peng Ṭheihpauh khua ih kum 52 mi pacang U Wen Min cu tlanglo a fehnak zin ah bom a pal ngah ih a ke pahnih in na zetin a tuahmawh. A tuahmawhmi a ke pahnih hin hum theih dinhmun ih an din nawn lo ruangah an tansak lawlaw, tiin Ṭheihpauh khua ih laihlum pakhat cun a rel. U Wen Neng hi sungkaw member paruk ih innsangpa bik a si ih nitin eicop hawl zonzai nun harte an si ruangah bomnak an ṭul zet a si, tiah an innsang dinhmun theifiangtu pawl in an rel. Mugoh khuapi boruak a sosan ruangah mipi ral an rak tlan cia. Mandalay ramṭhen Mugoh khuapi cu ziangtik lai khalah vanzam ih bom thlak le do awknak thleng thei ringring a si ruangah khuapi sungih mipi ziangmawzat cu a hlan khan in ral an rak tlan cia, tiah an rel. China nornak tuar loin ralkap council pawl thawi lungkim tlannak an neih cia ruangah TNLA cun Mugoh khuapi hi an suahsan ding nain PDF pawl cun suahsan loin ṭan khawh hrih an tum. Ralkap council hin ziangtik lai khalah bom ra thlak lawk mai thei dinhmun an si ringring ruangah Mugoh khuapi sungih mipi ziangmawzat cu mai inn le lo tan in tu hi Mandalay khuapi le Shan ram sak lam panin ral an tlan zok rero. Cuti cakkhai nawt saling ih raltlan an tam tuk ruangah a hlan ih mawṭaw to man ting 6 kha tu cun ting 8 a kai, tiah an rel. Cuhleiah Mandalay khuapi va luh zawngah ralhrang ralkap pawl in fek zetin nasa tein an rak check ti a si. Monywa le Mandalay karlak zinpi ah kah awknak a thleng. ralhrang ralkap pukpi kahmi in tualsungmi pahnih a tuahmawh. Sagaing ramṭhen sungih Monywa le Mandalay karlak zinpi tluan ah kah awknak a thleng ih, ralhrang ralkap pawl cun anmai dan tein pukpi an hawi ciamco leh ih, tualsungmi an tuahmawh lala a si cu. Mizan zing kha Monywa le Mandalay karlak Monywa peng sungih Khinmun khua hmuan thlai cinnak tluan hrawngah kah awknak a suak ih, highway tluan ih mawtaw pawl khal an hran tan phah thluh. Monywa khua toll gate hmun ih bukhuar ralhrang ralkap pawl in sun nazi 1 hrawngah khan pukpi an sur sum kah ciamco ih, pukpi mu cu Monywa khuasung ah va tla in khuasungmi pahnih a tuahmawh hleiah inn hrekkhat an kang, tiah tualsungmi pawl in an rel. Biaknak lam inn 200 lenglo ralhrang in an siatsuah zo, tiah Vatican thuthang in an tarlang. Ralthuam hmang ih thuneihnak an lak hnu Kawlram ralkap in biaknak lam hmunram le inn pawl a zatel in a siatsuah zo a si, tiah Pope ih tonak ram Vatican ih Fides thuthang ca cun November ni 11 ni ah khan an ngan. Cuih an nganmi ahcun Khristian biakinn, Buddhist phungki tlawng, Muslim biakinn pali le Pathian biaknak inn 200 ṭha cu laktlak lo ko an siatsuah soprawp a si, tiah an ngan. Hrekkhat biakinn ah tla cun suamawknak le rukruknak tiang a thleng. Cuvek sual tuahtu ih a tam bik cu SSPC ralkap pawl an si, tiah Myanmar ram sung mipi hnen ihsi an nemhnget thu Fides thuthang ca cun an rel. Sakhuanak hmunram le inn pawl an siatsuah tam biknak hmun cu Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Chin ram le Karen ram an si. SSPC ralkap council hin mipi vangtlang umnak khal a hrial cuang lo ih, pukpi in a kap vanzam ih bom a thlak ruangah an thil siatsuahnak hi a luar phah zet a si, tiah an ngan. Monywa ah ralkap ding ih mino kaih a luar. Sagaing ramṭhen Monywa khuapi ah tuihrawng hi ralhrang ralkap pawl ih an mi kaih a luar zet ih, kut hnaṭuan pawl an kai tam bik, tiah khuasung mipi pawl in an rel. Tui November zarh hnihnak ihsin ralkap ding ih an mi kaih a luar sal ciamco ih, mizan sim lamah khan Chauka zinpi tluan ih mino pawl an hap nasa, paziat cekci an kai ti cu theihliah a si hrih lo. An mi kaihmi pawl hi hnai si tlung sim deuh pawl an si. Curuangah a sortu pawl hin an hnaṭuan caan hi an ṭhinsak a ṭul si, tiah Monywa khuapi sung thlithlaitu pawl kom cun an rel. Ramleng thuthang. Cambodia thawi kan karlak ih remnak thukham a siatbal zo, tiah Thailand Prime Minister in a rel. Thailand Prime Minister Anutin Charnvirakul cun, kan rampi Thailand kilhim ding hin zawi aan hman kan ngai a ṭul lo ih, curuangah Cambodia thawi remdaihnak lam ih kan thukham pali lungkim tlannak kha cu a siatbal thluh zo a si, tiah a phuang. Cambodia thawi an ri tluan Thailand ram lam kau ah ramri tluan kilhimnak ih duty tu Thailand ralkap pawl in bom an pal ngai hleiah bom kammi dang khal an hmu bet. Curuangah Prime Minister Anutin hin November ni 11 ni ih Sisaket ramkulh ih ralhmai hmun pakhat a va palnak ah tuvekin a ṭongmi a si. Thailand leiram neitu cu kanmah kan si. Tui ka dinnak hmun khal hi Thailand leiram a si. Rampi thuneihnak sang bik timi cu mi hnen ih dil khiaukho ci thil a si lo. Remdaihnak kan tuah rero laimi pawl khal a cem thluh zo. Tuihsi thokin Thailand ram hin zawi mithmai hman a zoh lo ding ih, zohman a ron lo ding ih hleiah zawi siannak hman a dil a ṭul nawn lo. Thailand rampi hamṭhatnak cu kanmah in kan tuah a ṭul a si, tiah Prime Minister Anutin cun lailan takin a rel. Keimah rori in Cambodia pawl ih kan ram sung ih an kammi bom ka va hmu. Kan ralkap ih palmi pakhat le a dang pathum thawn bom pali an si. Hi bom pawl hi a hlan ih an rak kammi an si lo. Tui remdaih lungkim tlangnak kan neih hnu ih an kam tharmi an si. Cambodia pawl hin an thukam an pahbal a si, tiah a rel. ASEAN le leitlunpi theihpinak ih kan thutiam cu Cambodia in an thlun ding ti ih kan ruah ruangah tu tiang kan rak tuar ṭenṭo. Asinain tu cun a ling a let ih thil a canzia cu anmah in an langter zo. Lungkim tlannak tivek khal a um nawn lo. Thailand cun kan tuah dingmi kan tuah hluahhlo thlang ding, tiah a rel. Thailand Royal Commando pawl le kilhimnak lam ṭuanvo neitu pawl khal hmalak dan ding pawl a cah fel thluh zo thu Prime Minister cun a rel ih, thulai hawl zetin Malaysia in remdaihnak thu cu kan rel sal lo kem ti a suhmi khal zianghman rel sal ding a um nawn lo. Kan lungkim tlangnak pawl cu an cem thluh zo, tiah Prime Minister Anutin in a let kir. Khai remdaihnak ih theihpitu Donald Trump hnen talah report kan pe lo kem ti a suh khalah a zawi hnenah saw report cu kan pek cuang ding. Kan rampi thuneihnak cu kanmai ta, zawi hnen hman ih report pek kan ṭul lo. In run suh tak asile ram palai pawl in a remcang dandan in rak sawn mai ding. Cuti si lo ih kanmai a hranpa ih va rel fiah awk ciamco ṭulnak a um lo, tiah a rak sawn. A netabik ah Chin Info theihkauhnak in kan run khar ding. Ralkap in rampi thuneihnak an lak hnu kan ram ah internet hi rikhiah nei ih hman a ṭul tawk, a cat lak bembem tawk a si. Mangbang lamah Starlink lamlam tla kan hmang ih, khuate lamah tla cun nazi 1 ah 1000, nazi pakhat le khuai ah 1000 tivek, nazi 1 ah 500 tivek ih hman a ṭul thlang. Leitlun ah internet a laka ih rammi hmuahhmuah ih hman theinak ram a um ih, cuih ram cu Niue ram an si. Tikulh ramte pakhat a simi Niue ram hi a lar tuk lem lo ih kan thei lo tla rak si men thei. Australia saklam kau tipi thuanthum par ih tikulh ram pakhat a si. Tikulh ram fate takte an si ruangah ramdang ihsi fiber optic hri tipi thuanthum sung ih dirh ding hi thil ol a si lo. Curuangah an ram mipi zate daih ding internet tawlrelnak ding kha an ram in a ngaihtuah ih, 2003 kum June ni 23 ihsin an ram pumpi ah internet silole Wi-Fi free in a hmanter. Internet laknak man hmuahhmuah cu an cozah budget ihsin an kuan mai ih, 2022 kum ah khan anmai ram tangka New Zealand dollar in ting 46 hrawng an cem a si. A vun ruah olsamnak dingah US dollar fangkhat hi New Zealand dollar in fangkhat le pia 76 tluk a si. India ram vek mipum tamnak ah in a laka in hmanter sehla cozah tlasia cak nasa ding. Si e, Niue ram tla cu an ram pumpi mipum zate kom hin 2000 kuamkam hrawng lawng an si cu. An ram leilung kauh lam hi peng 101 vuak lawng a si. Niue ram ih danglamnak pawl. An ram pumpi ah traffic light pakhat hman a um lo ih petrol thunnak hmun khat lawng a um. An thawnginn neihsun khal golf course kauh tikuain sungah a um ih mi hawkdak deuh hrang tla cun thawngtla ding ih thil sual tuah hrim rero tlak. Niue ram hi leitlun ram hmuahhmuah lakah nikhat sung ih nitlak hmu neta bik ram pawl lakah a tel. An ram pumpi hi mawtaw in nazi 2 sung hrawng lawngah a hrawhsuak thluh theih ti a si. An thantar khi zoh sehla British thantar thawn a nai aw nasa ih, sinain anih cu a dung than hmuahhmuah khi a eng ve thung ih, a thinglamtah lai ah khin arsi pawl an um. Aw, tuizing kan thuthang phuan ding cu hi zat in kan duh tawk hrih ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Sim lam khalah thuthang thar hlam dang le item dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Duhdawtmi Chin Info a ngaitu nu le pa, u le nau, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.